Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut mol nees eng Kéier e Sproochespill. Hei ass d'Sproochespill. Dat fannt der op der Internetsäit rtl.lu an dat hei ass d'Nummer 94. Ass äert Lëtzebuergesch esou richteg, wéi dir et och mengt? An dann hutt der hei de Compteur, dee leeft schonn. Hei hutt der d'Resultat mat den Top 20, jo. Dat sinn déi bescht alleguerten, 10 vun 10. Felicitatioun. An da fänke mer un. Fro Nummer 1. Soll ech vläicht e bësse méi grouss maachen? Ja. Wéi ass et richteg? Lee dat an d'Schaf oder lee dat an de Schaf? An dat ass eng Beweegung, also An Akkusativ, Lee dat an de Schaf. Fir déijéineg ënnert iech, déi mat esou Ausdréck wéi Akkusativ, Nominativ, Dativ, Genitiv iwwerfuerdert sinn, dir fannt méi Informatiounen dozou op menger Internetsäit grammaire.lu. Lee dat an de Schaf. Fro Nummer zwee ass vum Christine Mandy. Villmools Merci Christine. Ech hunn him et des Laangen an des Breeden, des Héijen an des Niddregen, des Héijen an des Kuerzen, des Klengen an des Groussen erkläert. Et ass natierlech Ech hunn him et des Laangen an des Breeden erkläert. Fro Nummer 3, De Participe passé vum Verb druddelen, an dat ass natierlech gedruddelt. Hien huet d'Kleed an de Schaf gedruddelt. Wéi ass den Infinitiv vun du schéiss? Schissen, schéissen oder schäissen? An dat ass natierlech du schéiss. Du schéiss net gutt. Schéissen. An dann Nummer 5, Synonym vu wéi. Wee, Honger, Péng, Bloder. An hei ass et net wéi geet et, mee ech hu wéi. An de wéi, dat kann een och nach mat Ech hu Péng ëmschreiwen, also dat ass e Synonym, wéi oder Péng, am Englesche pain, la douleur. Fro Nummer 6, Mat oder ouni n? Hien ësst nëmme nach Geméis, hien ësst nëmmen nach Geméis, hien, hie ësst nëmmen nach Geméis an den n bleift virum e stoen an den n bleift virum n stoen, also hien ësst nëmmen nach Geméis. Fro Nummer 7, Wéi ass et elo richteg? Hm, ech weess et och net méi. Ech mengen, si loossen den H elo ewech, wéi bei Führerschäin, an dofir géing ech da soen eng Tru. Fro Nummer 8, E Spréchwuert, D'Fauscht an der Nues maachen, an der Box maachen, an der Täsch maachen, an der Kap maachen, an hie mécht d'Fauscht An der Täsch, jo. Dat heescht, hie gëtt net aggressiv, mee hien ass eben, hie kontrolléiert seng Gefiller, mee mécht d'Fauscht an der Täsch. Sou. Nummer 9, dat ass erëm e Witz vun den Déckkäpp. An dee muss mer da lauschteren, dat ass Audio. Et hat eng Kéier ee mech gefrot, jo wouhier soll ech dat da wëssen? Hei ënnendrënner gesitt der, dat ass eng Tounspuer. A wann der do op deen Dräieck klickt, dann héiert der se. An da klicke mer mol. Hei op enger Party seet de Mann, Wann 'ch glift, wann 'ch glift, ee Martinus! De Barkeeper kuckt en, seet en zu him, 't heescht Martini. Also wann ech der méi wëll, da soen ech der et, ok? Also ech mengen, mir hunn et all héieren, Wann ech der méi wëll, da soen ech der et. Also, dat ass en intellektuelle Witz fir déijéineg, déi Latäin kënnen erkennen. Us ass de Singulier an i wier an dësem Fall e Pluriel. Dofir, da soen ech der et. An den 10, jo dat ass en Titel op rtl.lu vun engem Artikel, an zwar vum 14 November 2020, Quartier Rout Lëns gëtt deier, bëlleg, konkret oder ofgesot. Ech huelen dacks esou Titelen an da bauen ech déi an d'Sproochespill mat an. Dat gëtt der Saach och eng gewëss Aktualitéit. An ech mengen dat war Quartier Rout Lentz gëtt konkret. Sou, an dann tippe mer hei eisen Numm, Virnumm an den Numm. An der kënnt egal wat antippen. Dir kënnt Egal wat antippen. Ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren. Verschécken. An da kréie mer als Resultat 10 vun 10. Ah, an ech hunn 11 Minutte gebraucht. Nee, net grad. Compteur huet méi spéit ugefaangen. Jo, alles richteg. Lee dat an de Schaf, des laangen an des breeden. Merci Christine. Gedruddelt, schéissen, Péng, hien ësst nëmmen nach Geméis, Tru, dach Täsch, d'Fauscht an dach Täsch man, da soen ech der et, an Quartier Rout Lëns gëtt konkret. Wann der nach net eens gitt wéi dat Spill funktionéiert, där fannt och eng Videodemonstratioun op Däitsch, op Franséisch an op Englesch hei op der Internetsäit vun rtl.lu. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, dat misst hei sinn, sou, an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Déi missten dann hei sinn, jo, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffe, Verbenttabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, Au revoir!